O evanilium palo čávole delveskero palo Ježiš Kristus chudia avke sar pisinena zo proroka. Dik, me bičava v mire poslo zanglaltu, a ov pripravinela prekaltu odrom. O hango so vyčinela sprepušťa. Pripravinen odrom le rajeske. Rovňare navrile skre chodníky. O Ján chudia te bolel prepušťa a penelas, hojpes o manuša teden te bolel a te kerel pokáne, hojpes lenge te odmukel obíny. Avenas keleste cali puv andrale Judea te Jeruzalem. A o nipi penenas avri peskere bíny, a o Ján len bolelas andropáni Jordán. Osas urdo andre cipa paleťava, paša loperle sas cipuno sirimos a chalas kobilky te maľakero medos. A o penelas. Palman de avil zuralede sarsume. Nasum hodno angla leste te banjo, a te pundravelo sirimocis preleskere kamašt. Etu men bolđom le panjeha, ali ov tu men bolela le sentne duhoha. Andreola džive sa pezačiľa, hoj avľa o Ježiš andralo Galilejsko Nazaret a sa zbol dole Jánostar andropáni Jordán. Sar avelas avri andralo páni, ekvareste dikľa punrado o nebos, ale ducho so sar holubica avelas tele preleste. A andralo nebo šundila o hangos. Tu salmiro čavo kaskamav, tutarman hino radishagos. Tako le zilja o duchos prepúšťa. Sazode saranda dživesa a sa spokušime le bengestar. Sazode le džvirenca a o aniela paša leste kerenas. Ako sarsazo Ján Panlo Andre Bertena, avľa o Ježiš Andre Galileja kaj penelas o evanilium le delveskero. A penelas. Ima ravľa o časos, hoj paše zin le delveskero krališagos, keren pokanie a pačan Andro evanilium. A sar pirelas pašalo Galilejsko moros, dikľa le Šimon teleskere prales le Andrej, sar mukenas esita Andromoros, bo on sa z rybara. O Ježiš lenge pendia. Aven palmande a metumendar kerava ribaren so chuden ale manušen. On takoj omukle peskere siti a gele paleste. Sargeľa odárik sikra dureder dikľa le Jakob teleskere prales le Ján, le čaven le Zebedojskeren, tyž pre loďka te prikerel o siti. Takoj len vyčindia. On omukle peskere dades le Zebedeus, andre loďa le manušenca so kerenas preka leste búči a gele palo Ježiš. Avke gele androforos Kafarnaum a takoj sombatone geľa andre synagoga a sikavelas. On predarandile a čudaline na spes o leske so sikavelas, bo ov nasikavela sar o zákonika, ale sar o dásole sím právos tezor. Ipen akor sa z andre synagoga jek manuš andre savo sa znala čo duchos, ov riskindias. So amen hintuha, Ježiš Nazarecko, avia lamente murdarel. Ne džanavko tu sal, oda sentno, le devleskero. A o Ježiš prikazindias ole nalače duchoske. Čit, džandra leste avri. O nalačo duchos lea čivkerelas, zorales briskindia a geľa anda leste avri. Savore darandile a pučenas diek avrestar. Soda hinkada, soda za nebo sikaviben. Bo andre zor prikazine ole nalače duchengi a one šunen. O híros paleste chudia teďal pa cali Galileja.
Sar avle avriandale synagoga o Ježiš o Jakob te o Ján, gele andro kerko Šimon teko Andrej. Ode pašťola zle Šimoneskery sasuj Andre Horúčka a tako leske pende palate. O Ježiš javľa kelate, chuďala vastestar a pomožinjala kete ušťel. E Horúčkala takoj omukľa a oj paša lende kerelas. Ráči sar zageľa okam, anenaskia leste savore nasvalen, tele zaphandlen demonenca. Savore manu šandralo foros pes gele pašovudar. A sasterďa bud nasvalen so pes trápine na zandro nasvalibena a trádňa avri bud demonen. Na domu kľale demonenge te vakerel, bo on les prinžarenas. Sikto sára meksar sa zrad, uštíľa a geľa pro omuklo tán kaj pes modlinelas. O Šimon teolaso sa zleha, les gele te rodel. Sar les arakle pendeleske. Sako tu drodel. O Ježiš lenge penja. Avenjas Andrea avergava sohine kade pašes. Hojte odete penav o evangelium, bo važo dávľu. Vakerelas o evangelium pa cali Galilea andre lengere synagogi a tradelas avrile démonen. Avjakele ste jek malomocno a mangelazes prokoča. Te kamľalas, šajman sa stjeres. Ale Ježišovske sa spáro važeske, toďa preleste o vás, chudia pes lestar a penja. Me kamav, avsasto. Tako je sastíľa avri a sa žúžo. O Ježiš pes preleste zadykľa, tako les bičaďa het a zoráles leske penja. Mapenada nikaske, ale jasika v tudle rašaske a obetino da so penžao Mojžiš, lenge pro svedectvo. Ale ovdžalas a šadzik vakerelas bud so pes začíľa. Važoda o Ježiši mar našči geľa androforos anglonipi, ale sa z avri pre omukle tana, kaj paleste avenazo manuša pa savore séri. Palis pavare sa veđive sa gela pale o Ježiš androforos Kafarnaum a budžene do džandepes ho ino khere. Takoj pes gele aj cie manuša hoj imar nasa skajte ačel ani pašovutar. A vakerala zlenge palo doveskero lav. A štár murša lidžana zle bangeski o Ježiš, ale važodá hoj odesa zbud manuša, bez našči dochudlele na svalea keleste. Avke odkerde opádo za muklele bangeste lele háďoha, odekaj sa zo Ježiš. Sardikľa o Ježiš lengero pačaben, penďale bangeske. Čavo Miro, odmukle tu kehinobini. No beše nás pažlende tevare save zákonníka a androjile peske gondoline nás. Sarkada manuška v kešaj vakerel. Ruhinel pes. Niko našči odmukelo bini. Čaje godel. A o Ježiš prinžarďa andro duchos, hoj on paleste kávke gondolinen a penďalenge. Soda gondolinen andre tu mari ile. Sohin lokede, te penele kalikoske, odmukle tu kehinobini. Či te penel? Ušči letu ke tiro hađo za dža? Ale važo da hoj te džanen, hojle čazle manu šeskrez hin pravos, te zor te odmuklo prepuvo bini, Penďale bangeske. tu ke penav, ušči,
letu ke tiro hajos a jakere. Of takoj uštilja a savore dikle sar ilja peskero hađos a gelja het. Savore so odesas pes čudaljine nas, lašarenas le devles a penenas. Mikšoak je sovare so nadiklam. Pale gelja pašo moros a savore manuša džanas paleste a aulen sikavelas. Sar džalas dikljale levi, le alfejos skere čas, sar bešelas precolnica a penjaleske. A v Palmande. A o uštilja a gelja paleste. Ačiľapes sar o Ježiš bešela skeleste andro ker pašalos kamin, hojleha teleskere učenikenca bešenas bud solnika tebinošne, bo bud aj se paleste džanas. A sa les dikle o zákonnika teo farizeja techale solnikenca telebinošnenca, pende leskere učenikenge. Saroda, hoj pijel te chale colnikenca tele binošnenca. A sa rada šundio Ježiš penďalenge. Le sastenge na kampale doktoris, ale le nasvalenge. Me návľom te vyčinele čačip na skren, ale le binošnenky o pokánie. Le Jánoskere učenika tele farizejengere učenika pes poscinen. Avle a pučlele Ježišostar. Soske pezle Janovskre tele farizejengre učenika postinen, ale tire na postinen. A o Ježiš lenge penďa. Či šaj postinen hosti probijav, medigino lenca oterno. Medigino lenca oterno našti pes postinen. Ale avena aj se džive sa, hoj oterno najela lenca, andro lađive sa pes postinena. Se niko nazasivele neve pohtaneha e hev propurane gada. Bo palizeu nevo pohtan šaj očinol kotor le purane star a kerđola mek bare der hev. A tiž niko načivele nevi mol andro purane cipone gone. Bo je nevi mol čingerla je cipa, a čuljola avri a ogone činđona. Ale nevi mol peščivel andro neve gone. Sar gelja pale andre synagoga, sas ode jeg manuš, save sas nevladno vast. A kamena ste džanel čile sasťarela avri sombatone, hojle steden andre. O Ježiš penďa ole manušeske, so leskero vasa z nevladno. Ač kade maškaral. A pučľa lendar. Či šaj sombatone mištete kerol, vaj namištete kerol. Ođivi pente zahranilo čite murdarov. A on sas čit. Dikja pašal peste prelende choľaha, ale te paripnaha, bo sas len aj se zorale jile. Penďale manušeske. Hazde o vás. A sar hazdia o vás sastilaleske avri, a sas aj sosar teo kadujto vás. O farizeja pes takoj gelete dovakerele Herodianenca, sarte murdarel le Ježiš. O Ježiš peskere učenikenca gelja pašo moros. Džanas paleste bud manuša andrale Galileja, andrale Judsko, te andralo Jeruzalem, Idumeja, te za Jordánsko. A džanas paleste tiž bud nipi pašalo Týr, te Sidon, bo šunde paloda sokerel. Le učenikenge pendia hojte richtinen leske eloďka, hoj pes preleste o manušate najspiden. Bo bud dženen sasťardia a savore nasvale pes preleste ispidenas a kamenas pes lestarte chudal. Teo nalače duchy sarles dikenas, perenas anglaleste a vriskinenas. Dusal, odačavo le devleskero! Ale o Ježiš lenge prikazindia, ho nikaskete napenen a dávri.
O Ježiš geľa probrehos a vyčinďakia pesteča olenkas of kamelas. Sargele keleste ača dedešudujen hoj te aven lea a hoj len te vyčavel te vakerel o evanelium. A dyňa len zor te trade lavrile demone. Kalajno la dešuduj. O Šimon sa veske dyňa nao Peter. O Jakob teleskero prálo Ján, le Zebedejo skere čáve, sa venge dyňa nao Boanerges, so im prethodo le Perumo skere čáve. A mego Andrej, o Filip, o Bartolomej, o Matúš, o Tomáš, te o Jakob le Alfeo skero čávo, o Tadeus a o Šimon Kanánsko, te o Judáš Iškariotsko so le spalis te zradzindia. Avle Androker a fále pes gele igen bud manuša. Važodalen nasaskana meg ani máro techal. A sarada šundele Ježišoskeri familia gele hojleste len hedbo pende preleste hoj našade aj godí. Hin andreleste nalačo duhos. Avľa leskeri daj teleskere prala a bičade paleste hojte ave lavri. Beše nas pašaleste bud manuša a pendeleske. Dik, tiri daj, te tire prala, te openja tu droden. Ovlenge od pendja. Kohin miri daj, a kohin mire prala. Vysali jakio olá, solea bešenas, sikaďa prelendea pendja. Dik, miri daj te mire prala. Bo sako ko kere lede vleskri volja, hino miro pral, miri penj, te miri daj. O Ježiš chudia palete sikavel pašo moros. A važodá hoj pes gele igen bud manuša, o vgeľa Andre Loďka a o manuša bešena sprepuv pašo moros. Sikavela zem bud Andro podobenstva a Andre peskero sikaviben lenge vakerelas. Šunen, gelo manuš te rozčivkerlo žužo dživ. Sa rozčivkerelas, jek peľa pašodrom, a Andralo nebos avlo čirikle a chaleles. Aber peľa pro baruno tan, kajles nasas bud puf asik barila, bo nagela butele Andre puf. Ale saravľa avri okham, zlabiľa a važo dá, holes nasas okorenis, šučiľa avri. Aber peľa Andro kandre, a o kandre barile, tasedeles a nasas lestar hasna. Aver peľa Andre lačipuf, barolas anja hasna, vare savo tranda, vare savo šovardeš, vare savo šel. A pendja lenge. Kaz hinka na prada hojte šunol, mi šunol. Sar sas korkoro, pučlele staro dešudu apoštola Teokla, so sas pašleste, palodá podobenstvo. Ovlenge pendja. Tu menge hindino te achalilo garu de veci Andralo krališak zo de vleskro, ale kolenge avri pe sikavel savor Andro podobenstva, hoj, te dikel dikena, ale nadikena. Te šunel šunena, ale náchaľuna. Bo te pes visardahas, šaj pes lenge odmukte as lengre bini. A pendja lenge. Či náchaľon kada podobenstvo. Sarpali zachaľon na savore okla podobenstva. O žužo dživ so rozčivkerla zo manuš, hinolav. O dživ so peľa pašodrom,
Odahine Olaf sopes Andrelende Olaf sadzinal. Sarshunen Olaf, tako je avol obeng, a lelavri Andralo jiloda sadzimen lav. A vke vare sar hine teola, so hine sadzimen pro barono tan. On sarshunen Olaf, tako le zradiša go aprilen. Ali hine ča prevare savo časos. Bonane len korenja, a pali saravolo paripen, vaj džan prelende vašo lav, tako je odžan lela vestar. A hin aver so hine sadzimen Androkandre. Oda hinola so šunde Olaf, ale o paripena Andre kada svetos, te o barvali pen te aver žadosti, so aven Andro jilo, tasaven Olaf, a nanele star hasna. A ola, so hine sadzimen Andre lačipuv. Hine ola so šunen Olaf, prilenles Andro jilo, a anen hasna. Vare save tranda, vare save šovardeš, vare save šel. Penjalenge. Či pes labarale momeli preoda, hojla te gauruven telo hađos, a či napreoda hojla te toven pro momeljaris? Bo nič nane avke garudo so navela jekvar avri. Savro so hin garudo avela jekvar avri. Te hin vareka skana hojte šunol, mi šunol. A penjalenge. Šunen mište. Sava mira ha merinen, aj sa ha tumengela merimen, a mek pes tumenge dotovela. Bo kaz hin, oles mek eladino, a kaz nane, oles tar pes lela megoda, soles hin. A penja. Lede vleskre krališa goha odaj hinavke. Sarte ilja a zomanuš ođiv, a sadzinđa z Andrepuf. Rači džalte sovol, to sara uščel, a ođiv pes pučinal avri a barol, ani korkoro nađanal sar. Bo epuf del ulipen korkori pestar. Ešebe prajta, palis oklasos, a palis budživa androklasos. A sar dobar lođiv, tako pes bičavol te košinal, bo avlja e žetva. A penja. Keď so ste pripodobnirávali de vleskro krališagos, vaj save podobenstvo ha tu menge sikavava. Oda hin sar horčično dživ, savo pes sadzinal, a hino nekcikne der maškar savore semena prepuf. Ale sar pes sadzinal a chudol te barol, hino nekbare der maškaru savore rastliny, a hin les bare konara. A očirikle peske šajbešen ander les krocinos. Vakerlázenge o lavandro bud podobenstva, ča aj cí, keď si šaj a chaljonas. No le manušenge bio podobenstva na vakerelas, ale sar sa skorkoro peskere učenikenca lenge penelas avrisa. Oda džive sar zaračilja penjalenge. Aven, jas preduito sera. Odgele pašalo nipi, ale Ježiš ile peha pre loďka. Džana zleha mek teaver loďky. Jekvare steavľa bári búrkala balvajatar a o páni pes hazdia. O vlný pes váline na zandre loďka a sas andre her do páni. O Ježiš sa spálal andre loďka a sovela z peske prepernica. Uštadeles a pendeleske. Učiteľina, tu kehiniek hoj kademera ha! Ov uštíľa a rozkazinjala balvajake telemoroske. Prejač, čit. A preačilja e balvaj a sa zigen čit. A penjalenge. Sotumen avke daran. Mek furtumen nane pačaben. On pes igen daranas a penenas jegavreske. Kajinov, hajleze balva teomorosunen? Pregele prekalo Galilejsko moros pro kisera a doavle Andrepuv gadara. A so čao Ježiš javľa avriandale loďa, tako javľa pašalo hrobiky, ale ste jeg manúž Andre savosas naláču duchos. Oda manúž bešela zandro hroby a nikole zima ani le lancenca naštíp handelas. Bo sa zbuteval pandu le lancenca teleputenca propindre, ale čingerela zo lanci a o puta phagerelas a nikole ha našti avelas anglav. Fur dráči te džive se kerela zvika prúče tana, tepašo hroby a korkoro pes marela z lebarenca.
sar dikľale Ježiš dúral, avjakia leste, peľa prokoča, a vriskinďa zorále hangoha. Soman hintuha, Ježiš! Lenek bareder devleskero čavo! Magav tut prodel! Madu kaman! Bo o Ježiš leske penďa, Nalačo duchona, Giandra leste avri. a o Ježiš lestar pušľa. Sartu dvičines. Od penďa leske. Vironavhin legion! Hosamigen but! A igen les mangelas, ho leste natrádel andralody púvavri. Ode pášes pro brehos sa zbáro stádo zle balenca. Ola džene so pasine na zle balen, denašle a pendeada avri androforos, androkera, te promáli a o manušávle te dikel so pe začíľa. Avleki jo Ježiš a diklele posadnutones, ande savo sazoda legion, hoj bešel a hino urdo androgada paše goji, a darana spes. Ola manuša so ada dikle, vakere nas oklenge sope začíľale posadnutoneha, tele balenca. A mange nas le Ježiš, hoj teďa lavri anda lengeri puf. Sarđala zo Ježiš andre loďka, mangela ze zo dá so sas posadnuto, či šajdža leha. Ale o Ježiš leske nadomukľa, ale penďa leske. Già kere che tiri familia. Appellenge avri save bare veci tu a che già orai, te savo laci pentu che presika già. Gieľa a chudňa te vakerel andro dešvori save bare veci leske kerďa o Ježiš a savore pes čaču daline nas. Sarpále preplavinde pre oky serale moroskeri, avľaký ale ste báro zástup manuša a sa spašo moros. Avľaký o Ježižiek anglono andrale synagoga, so hinle židengeri kangeri. Opes vyčinila z Jairus. A sa les dikľa, peľa paš leskere pindre, igen les mangalas a penja. Miri čajori i marmerel, mangav tut, oj te aveste tovol prelate ovasta, oj te sastjo lavri a te dživel. O Ježiš geľa leha. Čala spale ste báro zástup manuša a ispide nás le spal savore séri. Akor sa zode jek džuvli, so sa zdešuduj bež nasvali pro džuvlikano nasvaliben. Ojdyňa savore peskere love avrile doktorenge a igen budlen dar cerpinďa. No nič lake ada napomožinďa, ale sa zlake me goreder. Oj, sar šunďa palo Ježiš, avľa maškarola budni pi palne starko Ježiš a dotninďa pez leskere gadendar. Bo penďa peske. Čateman leskere gadendar dotknirava sastjuvava avri. A takoj lake preačilja ora teđal andra lakero tjelos a šundja, hoj hini sastjardi avri andral peskero nasvaliben. O Ježiš takoj prinđardja, hoj lestar gelja avri ezor. Visalija kio zástup a pučlja. Kopes dotkninja mire gadendar. O učenika leske pende. Se dikes hojtu o manuša ispine pal savore seri a tu pučes kopes mandat do kninja. Ale o Ježiš dikela spašal peste, hojte dikel ola džuvlja soada kerďa. E džuvli izdrala zdaratar, bo džanelas, sope zlake ačilja. Peja paš leste prokoča, a penďa avri savoro čačipen. O Ježiš lake penďa. Čaje miri, tiro pača bentu sastjarđa. Giandro smirom, a v sastjandral tiro nasvaliben. Medigovla a vakerelas, avle o nipi kataro Jairus andraleske roker a pendeleske. Tiri čajori i marmulja, de smirom le učitelis. O Ježiš šundja so leske pende, ale o teavke pendja. Madara tut, čapača. A na domu kľanikaske pal peste teđal, čale peteriske, jakoboske teleske repraleske, lejanoske. Avle androkirko Jairus a dikle ode bud manušen soroven a keren bári víka. O Ježiš geľa andre a penďalenge. Soske keren vika teroven. Se čajori namulja, ojča sovo. A sa nas lestar. No vtráňa savore navri, iľala čajora kerada, tele dades, teolen so sa zleha a gele andre odekaj pašlas e čajori. Chuďala čajora kerovas a penďalake. Talita kumi,
Sopes prethovel. Čajorie, tuke penav, ušti. Čajori takoj uštilja a pirelas, bo sa zlake dešuduj berš, a savore pes igen čudaline nas. O Ježiš lenge igen prikazindia, ho nikaske odate na vakeren. A padi zlenge pendia, hojla teden techal. Padis odgeľa odárik a avľa Andre peskero gáv kaj báriľa avri a džana zleha teleskere učeníka. Sarsa sombat chuďate sikavel Andre synagoga. A buď sar le šunde čudaline nas pes a pene nas peske. Chatarle zinkada. A chatarle zinkaj si goji. Hojte kaj se zázraky peskero pre kaleskre vasta. Činane of oda tesaris, la Maria Kročavo, Teoprale Jakoboske, Jozesoske, Judaske, Telešimonoske. A činane leskre peňa amenca? A napačana z Andre leste. O Ježiš lenge peňa. O proroko zhino bije pači v Andre peskro gav, paš peskri familia, teode kaj barila avri. A našti odekeľa nisave zázraky, čaj penajci, so prevare save na svale thodia o vasta a sa stile avri. Čudalindia pes, hoj o manuša napačan. A pirela z Andro pašutne gáva te sikavel. Padi zvyčinďakia pestele dešidujen a chudia len te bičavel poduje dženen. Dyňa len zor upralo naláče duchy. Prikazindia lenge, hoj te nalen peha prodrom nič, ani Andre zadica nič, ani Máro, ani Loveandro Sirimos, čo je páca. A o sandálky te uren propindre, ale bute dergada peha ani te nalen. A pendia lenge. Andre savo kertumen lena, aceno de giacor medik nadjana avri Andral da foros. A te tumen Andre vare savo tan nakamena, ani tumen nakamena te šunol, džano darik het amek teo pracho spalo pindre kerentele, hojte dikhen sokerde, čače pentumen ge penav, hoj feder ela prosudno džive z leforenge Sodoma te Gomora, sar ole foroske. On padi zgele avri a penenas, hoj o manuša te keren pokanie. Tráde nás avri bud demonen a make nás bud na svale manušen le olejoha a sastjare nás len. O kráľis Herodes šundia palo Ježiš, bo šadzik paleste vakerenas a penenas. O Jan Krstiteľ uščia Andralo Meriben, važoda kerel bare zázraky. Jek penenas pro Ježiš hojino o Eliáš, aver penenas hojino aj so proroko sar jek le čirlatune prorokendar. No sa roda šundia o Herodes pendia. Oda hino Jan, oda kaske očinjo mošero, ov uščia Andralo Meriben. Bo oda kráľis o Herodes, bičaďa peskere sluhen hojte zalené Ján a te thovenle z Andre Bertena. Bo leskere pralezle Filipsa z romní Herodiáda a o Herodes laha ačiľa te dživel a o Ján penela zle Herodesiske. Nane tutar šukáres, hoj džive zle praleskre romňaha. Važoda Herodiáda chalas chodí pro Ján a kamela zle ste mu darel, ale našti. Ale o Herodes pes darala zle Jánostar, bo džanela zhoj ovhino čačipnaskero, te sentno murš a chránine lazles. Radoles šunelas, ale nadžanelas so peske palo date gondolino. Ale avľa jek džive sar sazle Herodesiske oberša, hoj kerdia hostina prekalo generála, te prekalo váre manuša Andrale Galileja. A saravľa Andre ečajla Herodia Keri a Kelelas sa zada predzekale Herodesiske, teo lenge soleha sas pre hostina, a o kráľis pendiala čake. Mang mandar so čakáme, zadáva tuke. A dyňala lav. Som mangeha mandar dáva tut, džije paš mire králiša gostar. Oj gieľa pal peskeri daj a puščajla tar.
Somangelestar te mangav. E daj lake od pendia. Le Jan Krstiteľského šero. Palis ečaj siďarelaskio krális a mangias lestar. Kamav, hoj mange takkoi akana te anes pretacka o šero le Jan Krstiteľskro. O králi začíľa smutno, ale važo láv sola dynia te anglo manuša so sa zleha pre hostina nakamňa lake te odpenol. A o králi stakoj byčaďa le katos, hojte anele janoskero šero. O katos geľa a očin ďalesko šero Andre Bertena. Andia o šero pre tackala čake. A je čaj dynia peskera dake. Saroda šundele janoskere učenika ile leskero telos a thodele zandro hrobos. O apoštola pes páles gelele Ježišoha a vakerenas leske savoro, sokerenas te sikavenas. A penjalenge. Aven jaskor kore prevaresavo omuklotan, hojtu menge sikrate odiktinen. Bo sa zbud manuša so avenas te ođanas, ale nasa zanikana techal. A gele la loďka a vareka je pre omuklotan, hojte aven korkore. Ale oni pilen dikle hoj džan het a budžene avle preoda, kaj džan. Važoda budžene so sas odári gandralo gávora, gele pešone spalende, prede našle len a užarena zle Ježiš. A sar avľa o Ježiš javri andale loďka, dikľa ode ole nipen, a sa zleske pháro važlenge, bo sa sar o bakrore bio pastieris. A chuďa len te sikavel bud veci. Sarimar sa zbud ori, avleki ale ste leskere učenika a pendaleske. Prekada ta nane nič, a imar hin budori. Rozmuglen hoj teđan androgava, te androfori, hoj te cinin peske maro, bo nane len so techal. Ale ovlenge od pendia. Tu men renden techal. Pendeleske. Kames hoj teđas, a te cinas marova že dujšel denara, a te das len techal. Ovlendar pučľa. Keď si tu men hin mare, džan te dikel. Sarpes do džanle, pendeleske. Panč mare, te duj ryby. A pendialenge hoj peske tebešen pre zeleno čár a te keren cikne skupinky. A bešle peske andro skupinky pošel te popenda. Palis ilja ola panč mare te duj ryby, dikľa pro nebos, požehnindia, pagerela zo mare a dela zle učenikenge hoj te podelne manušenge. Te ola duj ryby rozuladža savorenge. Chále savore a čálile. Ole maren dar teri bendar mek ačilja, a učenika kidle uprede šuduj perde bare košara. Oda maro chalevaj panžezera murša. Takoj byčaďa o Ježiš peskere učeniken, hoj teďan na loďka angla leste Andre Becajda, predujto sera le moroskeri, medik ovna rozmukela le manušen. Sarpez lenca rozlúčindia, geľa poverchos peste modlinel. Sa zaráčilja, sa ze loďka maškaro moros a o Ježiš sa skorkoro prepu. Avľa prelende igen bari balvaj. A sa len dekľa o Ježiš pre loďa te trápinel pezle veslenca, avľa ke lende akor, sarimar vidni sajolas, no mek sa zrad. Pirela spalo moros a kamia paša lende te pređal. Alon vriskinde sa les dikle te pirel palo páni, bo džanle hoj diken maresave múles. Savore džene les dikle a darandile, ale tako jo Ježiš preva kerdia ke lende. Majizdran, meson, madarantumen. Keľa paš lende Andre loďka a je balvaj preačilja, a igen pes čudaljene nas. Bo naachajile, ako sarpe začilja o zázrako zle marenca, bo lengerile sa zakerde Andre. Sar pregele o moros, ale Andro genezaret a ode záčile. A soča avle avri Andrele loďka, tako lezo manuša prinčarde. Rozenašle pes palcali odi puv a ane nás len nasvalen pronošitky, odekaj šune nás hoj o Ježišino. Šadzi kaj džalas ane nás kia lestele nasvalen avri pro ulici, Andro gáva, vaj Andro fori, vaj Andro kera premáľa. A mange nás les, či pes našči hoj ča leskere gaden dar dotkinen,
a savore sopes dotninde sa stile avri. Vicindiaki apestele nipen a penjalenge. Šunen man savore a achalion. Le manuše znameljarol odaso chal, ale odasoaval avri andarle skrojilo. Te hinvare kaskana hojte šunal, mi šunal. Palis od geľa le manušendar a geľa androker. Ale skere učeníka le star pučle paloda podobenstvo. A penjalenge. So ani tu me náchalion. Náchalion ho nič soaval avral a džalandro manuš, le znašči meljaro. Bodar nadžal andrle skrojilo, ale čandroper a andraloper džal avri. Ale a o Ježiš penja, hoj dojek cháben hino žužo. A penja. Odasoaval avri andralo manuš, odale zmeljaro. Bo andralo manuš, andrle skrojilo aval nalačo gondolišagos. O lubi pentekero, te murdaro, te čoro, korkoro prepeste tedikel, hamišagi tekero, nikastar peste nalađal, holja prepeste tedikel, namište prodol te vakero, barikano te el, opletki te odilni pentekero. Savore kala nalače veci aven andralo jilo a meljaren le manušen. Uštilja a geľa odarik pašofóri Týr, te Sidon, a geľa androker a nakamňa hojpes adavare kote do džanel, ale naštípes garuďa. Šundia palestejek džuvli, so lake rača sa znala čo duchos. Odi džuvli avľa a peľa pažlejšo skere pindre. Oj sa z Grékyňa so bešela z andre Síria andre pú Fenícia. Mangela zles hojte trádel avrile démonos andra lakiri čajori. Alo Ježiš lake penja. Domuk, hoje šepte čaljo nočave, monane šukare stele le čavengo maro, a te čivele zle rikonorenge. Ale ojleske od penja. Hera je, ale tori konore chantela los kamin o krušini so peran le čavendar. Palis lake penja. Važo da lav so penjal, dža, o demonos i margelja avri andral tiri čaj. A geľa andre peskero ker, a arakľa peskera čajora te pašlo pro háďos, a o demonos i margeľa andra late avri. Palis geľa het pašalo Týr prekalo Sidon. A geľa pašale pus sopes vyčinel dešfóri, pašo Galilejsko moros. Ande kialeste manušes, so sa skašuko teigen šepetlivo a mange nazles hojte tovel preleste o vás. O Ježiš peskele z ija pašalo nipi si gradu reder. Toďa peskere angušta andeleskere kána, čungarďa pre peskere angušta a dotnindja pes leskera čibatar. Paļi zdikļa pro nebos, hārip na hápeske zdikninja a penja. Efata. Sohin pundravtut. Tako je pes pundra de leskere kāna teleskeri čip a vakerelas i maržužes. A prikazinja lenge hoj adate na vakere nikaske. Ale so buter lengo Ježiš prikazinelas, on mek buter vakerenas. Igen pes čudáline nas a penenas. Saso kerel mište, okašuke šunen a o njeme vakeren. Androla džive sa sarsa spále z gele bud manuša a nasazen sotechal, vyčinďakia pesto Ježiš le učeniken a penjalenge. Paro mangehni vaškala manuša, vemar trin džive sa hine manca a nananen sotechal. Telen bičava vakere bokalen odpere na palodrom, bo varesave avle dural. O učenika leske odpende. Ko, a sar šajdel techal kajci manušen, prekada omuklo tan, hojte čaljon? Ale počľalendar. Keď si tu men hin mare? Odpende leske. Efta.
Rozkazinjale manušenge, hoj peskete vešem prepuv. Ila ola efta mare, palike ďale deveske, pagerelas a podelas o marole učenikenge, hoj on te rozdelne manušenge. A sazen tevare save ryby, tevažola palikerďa a penďa hojte rozden. Avke chanas a čájile. Olestar su ačia, chydle upre efta košára. Ola su chanas sa zvaj štáre zera manuša. Pajis len omukľa a takoj geľale učenikenca andre loďa a avľa andre púv dal manuta. Avle pažesto farizeja a chudle pezleate kerel. Mangena zestar znamení andralo nebos a olea les pokušine nas. Páres peske vzdychnín ďanro duchos a penďa. Sorodin kala manuša, savo znamenie. Čačepen penavtu menge, hoj kala manuša nadikena nisavo znamenie. Geja pále andre loďa, mukľa len ode a pregeľa pre oky serale moroske. Andre loďa len sa z čajek máro, bo byster de peatelel. O Ježiš lenge prikázinelas. Merkenen tu menge prele farizengre, tele herodesiskre droždi. Palis gondolinenas maškar peste. Važo da vakerel, bo najľam peha omaro. Ale sa rada prinžarďa o Ježiš penďa lenge. Suski palo da vakeren hoj nane tu men maro. Somek furt náchaľon. Hine tu mare jele barune. Presoste tu menin jaka te kana, te nadiken ani našunen. So bisterđan sarola panč mare pagerava z maškaro panče zera manuša, keď si perde košara kidňan upre olestar sohačilja. A pendeleske. Dešuduj. A sarola efta mare pagerava z maškaro štare zera manuša, keď si perde košara olestar sohačilja kidňan upre. A od pendeleske. Efta. A penďa lenge. Somek furt náchaľon. Pai zavle andre becajda. Antekia lestele kores a mangenazles, hoj pez lestate dotninel. O Ježiš chudiale kores vastestar a ilales avriandralo forocis. Odeleske čungaďa projaka, toďa preleste ovasta a pušťa lestar. Dike zvareso. Okoro dikľa upre a penďa. Dikhavle manušen, ale len dikhav te phiral sa stromy. Pais bále toďa o Ježiš pre leskere jaka ovasta a o chudia te dikel. A avke sa stija avri, hoj dikelas produr savoro žužes. Pičaďa leskere a penďa leske. Mađa andro da forocis, ani palo da mape nikaske. Pais geja o Ježiš le učenikenca Andru Gávora paše Filiposkeri Cezáreja a palo dromlen dar pučľa. So peneno manuša palmande, hoj komesom. On leske od pende. Jek penenoj salo Jan Krstiteľ, averoj Eliáš a pále averoj sal jegle prorokendar. O len dar pučľa. A tu men so penen, hoj komesom. O Peter leske od penďa. Tu salo Kristus. A prikazinďa lenge, hoj oda nikaske te napenen avri. Pais len chuďate si kavel, hoj o čávo le manušeskero mušinela búte cerpinel a o čido távele pure derendar, len ekpare der rašajendar, tele zákonnikendar. Mušinela te temerel a palo trinžive sa teuščel andralo meriben.
Pais vicinjaki a pestele manušen, tele učeniken a penjalenge. Te camel vare cutavel palma, te nagivel precal peste. Milel pre peste pestro kerestos a miavel palma. Bo sako, ko camel te arakel peskro dživipen, les naša vela. Ale kon naša vela peskro dživipen važma, te vašo evangelium odape zachraninela. Bo sohin le manušes olestar, hoj calo sveto zela leskro a o dživipen naša vela. Soa peskeo manušajcinelo dživipen. Bo sako ko pes lađala važma, te važ mirelava Andrej kada lubikano te binošno svetos, važo da pes teo čavole manušeskro lađala, sar avelale sentne anjelenca Andrej slava, pes kreda deskri. O Ježiš lenge penja. Čači pentu menge penav, hoj tu mendar so kade ačen hin vareko, kon nadikena omeriben, medik nadikenale de vleskro krališagos te avel Andrezor. Palošov džive speske vičinja o Ježiš le Peter, le Jakob, tele Ján. Ila len peha a sa skorkore probáro verchos. Ode pes pažrende premeninde. Leskere gada sa spárne sarjiv. Aj se párne, hoj nisavo práško sprepuvle nakerdia spárne den. A sikaďa pezenge o Eliáš te o Možiš a vakerena z Ježišova. Akor pendia o Peter le Ježišovske. Rajeja, mište za menge hinkade, ke rastrin stani. Tu kejek, le Možišovskejek, tele Eliášiskejek. O Peter korkoro nađanela sote penel, bo igen predarandile. Jekvareste avja e chmara, zaočaďa len Andre, a andale chmara prevakerďakia lende o hangos. Kada hin miro čavo saves kamav, les šunen. Palada pes obdikle, aj mar nadikle pašpestenikas, čale Ježiš korkores. Sar avena stele palo verchos, penďalengo Ježiš, hoj odáso dikle nikaskete na vakere navri. Ča akor šaj vakeren, sar uštiela o čavole manušeskero andralo meriben. On dolikerde odáso lengo Ježiš penďa, ale pučena zega vrestar sodahin te uštiel andralo meriben. A pučle lestar. Soske penen o zákonníka, hoj ešeb mušinul te avel o Eliáš. Ovlenge od penďa. Čačipen hin, hojo Eliáš avela ešebno a prikerala sa. Ale akor soski hin pisimen palo čavole manušeskro, hoj mušinala oči do teavel a bute cerpino. Penav tu menge, hojo o Eliáš imar avľa a kerdeliha sokamle, avkisar paleste hin pisimen. Pais odari gelehet a džanas pašale Galileja. O Ježiš nakamelas, hoj alestar vareko te džano. Bole učeniken sikavelas a penelas lenge. O čavole manušeskro eladino andro vastalini penge a murdarenales. Ale pro trito džives ušćela andralo meriben. O učenika náchajú nás o lelaveske, no dara nás pes, lestar pahodate puče. Able Andro Kafarnaum. Sarsas Androker puča lendaro Ježiš. Pal soste gondoline nás maškar peste saravaha spalodrom. Ale on sa sčit. Bo sar avena spalodrom, vakerena spaloda, kohin lendar nek bareder. O Ježiš peske bešľa, vyčinďale dešudujen a penďalenge. Odá, ko kamal tavel ešebno, miavel posledno a myslužinel savorenge. Pais iľa čavores a čaďales maškarlende. Iľales provasta a penďa. Sako ko prilala jekes kajse čavorendar Andre Mironav, man prilal. A sako ko man prilal, na man prilal, alo les ko man bičaďa. O Ján leske penďa.
Raeja, dikľam vare save manuše so Andre tiro naftra de la zavrile demonen. A na to mu kázleske ada, bo napire lamenca. Ale Ježiš lenge pendia. Ma braninan leske. Po niko, ko kerel Andre Mirona v zázraky, naštiva kerel takoj namište palmande. Boko nadžal pre amende, hino amenca. Čači pen penav tumenge, hoj sako ko tumendela te pila jek pohari spáni Andre Mironav, bo samne Kristoskre, čače schudela peskri odmena. Oda, ko odsrdela Andralo pačaben jeke skale ciknorendar, so pačen Andrema, oleske uljas feder, teleske toda zbaro bar Andremen, a čideas les Andromoros. A te tu cirdela tiro vaste kerlo binos, učinles. Po feder tuke hin teđal Andro dživipen bio vasta, sar teđal soduje vastenca Andro peklos. Andro di jak, so šoha namurdaljal Andre. Ode kaj mek ani lengro kirimo nameral, a ejak napreačel. A te tu cirdela probinos tiro pindro, učinles. Po feder tuke hin teđal Andro dživipen bio pindro, sar teđal soduje pindrenca Andro peklos. Andro di jak, so šoha namurdaljal Andre. Ode, kaj me ani lengro kirmo nameral, a ejak napreačel. A te tu cirdela probinos tiri jak, džubilna avri, bo feder tuke hin teđala jeka jaka, Andro devleskro kralješagos, sar soduje jakenca Andro jagalo peklos. Ode, kaj me ani lengro kirmo nameral, a ejak namurdaljal Andre. Bo dojek ela žužar do lajagaha, avki sar dojek obeď pes žužara leloneha. Olon hino lačo, ale te olon našavila peskr lonžipen, so ale z lonžareha. Miel Andre tumende olon a dživen Andro smirom. O Ježiš odári guštia, a geľa Andre Judsko te za Jordánsko puv. A pále pes gele pažleste igen budnípi, a ovlen pále si kavelas, avke sar furt. Andro dá avlek jaleste o farizeja a kamenázleste chude lavri. Važo dále star pučle, či šaj omúkel orom peskera romia. O Ježiš lenge odpendia. So tu menge prikazinja o Mojžiš. On leske odpende. O Mojžiš domukля te pisinelo rozvodno lil, a te premukela romňa. O Ježiš lenge odpendia. Važo da tu menge pisinja o Mojžiš oda prikazanje, bo tu mare jile sa zbarune. Ale ešepnovare star odel kerđa muršes, te džuvlja. Važo da odžala omur zladatar tele dadestar, a ela jeketane laromnjaha. A on dujđene ena jek tjelos. I marnane duj, ale jek tjelos. Važo da, oda so odel pandlja, o manuštena rozpandel. Palis, sar sazandroker, pučle lestar palodá učenika. O Ježiš lenge pendia. Sako ko omukel peskera romnja, a lel peske avra, kere laha lubipen. A te romni omukela peskere romes, a lela peske avres, tiš kere lubipen. Ane nás kelestele čavoren, hojte tovel prelendoo vasta, ale u učenika nadomukenas. Sarodo Ježiš dikľa sa schoľardo a pendia lenge. Domuken le čavorenge tavol kema, a ma braninen lenge. Bo aj sengro hino krališagu zlede vleskro. Čači pen penav tu menge. Ko naprilala lede vleskro krališagu sar čavoro, šoha Andre nadžala. Pai zlela zo Ježiš le čavoren pro vasta, to veľa sprelendo vasta a ženinela z lenge. Sarđala spalodrom avlja keleste ekterno manuš. Pelja angla leste prokoča a pučľa lestar. Lačo učiteľina, so te kera pojmante do chuda v Andro večnú dživipen. O Ježiš leske pendia. Suski man vičine zlačo. Niko na nelačo čajek odel. O prikazania džanes, namurdareha, nakereha lubipen, načoreha, nagaroveha u čačipen Andre, nika zna občoreha, liker tuke lada teledades.
Ovleske od pendia. Učiteľina, Savoro kada i marterni pranstar doli kerav. Akor preleste dikľa o Ježiš kamim naha a pendialeske. Megvare so tu ke kampal. Già, viken Savoro so tu hin a rozdele čorenge. A ela tu do barvali pen andro nebos. Palis af a pir palma. Sar šunjo la lava ačiľa smutno a geľa het, bo sa se zbud barvali pen. O Ježiš dikľa pašal peste a pendia peskere učenikenge. Sar pares avena laka zino barvali pen, andro krališak z devleskro. O učenika pes iken čudaline na zleskere lavenge, ale o Ježiš rengada pendia megiekvar. Čavorale, pares in teđal andro krališak z devleskro olenge, so pes muken pro barvali pen. Lo keder hin la ťava ke te pređal prekale suva krihev, sar le barvaleske, andro krališak z devleskro. On pes iken čudaline nas, a ega vreske pene nas. Takor, ko sa javil zachránimen? O Ježiš dikľa prelende a pendialenge. O manuša pes našči korkore zachraninen. Ča odlšaj, bo odlšaj kerel Savoro. Ako leske chudia o Peter te vakerel. Dik, amenom uklam Savoro a gelam paltu. O Ježiš od pendia. Čači pen tu menge penav. Hoj dojk dženo ko omukla važma te vašo evangelium peskro kere. Vaj le pralen abo le penjen. Vaj lada abo le dades. Vaj le čaven abo je malja. Hoj mar akana andre kala dživesa. Tete preleste džana ela les šelvarajci kera. Prala, penja, daja, čave te mali. Andro da dživeso avela, mek te večno dživipen. Ale bud olendar so sas ešebne, ena posledne, a posledne ena ešebne. Džana spal odrom upre Andro Jeruzalem. O Ježiš džala z Anglalende a učenika Džana spaleste daraha. A teola so Džana spalende pes daranas. Pale peske iljale dešudujen a chudjalenge te vakerel so pezeske majno teačel. Dik, džazo pre Andro Jeruzalem, a od čavole manušeskro e ladinole nekbar de rašaenge, tele zakonikenge. Odsudzine nales promeriben, a de nalezle nažidenge. A sa nalestar, čungarna preleste, zbičine nales a murdare nales, ale pro tritu džives ušćela Andralo meriben. O čavele Zebede Joskere, o Jakob te o Ján, avleki o Ježiš a pendeleske. Učiteľina, kama zoja menge tekere sa, so ča tutar mangaha. Ovlenge pendia. Sukamen hoj tu menge tekerav. Onleske od pende. Dea menge, hoj te beša zjek pre tiri čači, a aver pre baljogni sera akor, saravea andre tiri slava. Ale o Ježiš lenge od pendia. Tu men na džanen som andar mangen. Čišaj pien andralo di kuči andral savi me pijav. A čišaj aven bolde ole bolipnaha, saveha mesom boldo? On leske od pende. Šaj. O Ježiš lenge pendia. Čači pen hin hoj piena andralo di kuči som me pijav. Te ole bolipnaha saveha mesom boldo, te tu men bolde avena. Ale hoj te bešen palmiri čači te baljogni sera, oda nane premande te penel. O latana enadine olenge, prekal kaste hin ne pripravimen. Saroda šunle oklad dež učenika, sa schoľarde pro Jakob te pro Ján. Ale o Ježiš peskelen vyčindia. Džanen, hojo vláda raliđane naroden zoraha, a o bare raja ispiden telelen ipen. Ale maškar tu medete najelavke, ale odako kamal tel bareder, miel tu maro sluhas. Odako kamal tele šebno, mi služinil savorenge. Bo ani od čavole manušeskro navlja, hoj leske te služinen, ale hoj ov te služinil, a te počinil peskre dživipna vašo bud manuša. Pais avle Andro Jericho. Andro dásar avenas o Ježiš le učenikenca teola budnípi, avri Andralo Jericho, okoro Bartimeus so saz le Timeoskero čavo, vešela s pažodrom, až obrinelas. Sar šunde okoro hoj avelo Ježiš Nazarecko, chudia te vriskinel. Ježiš, čavole Davidoskro, avke ma ileskro.
Oni pileske penenas hojte čitel, no omek zoraleter briskinelas. Čavole Davidovskro, avke ma jeleskro. Paizo Ježiš záčila a penja. Vyčinenles. Vyčindele kores a pendeleske. Madara, ušči, vyčinel tut. Okoro čiďatele oplašťos, chučiľa upre a geľ ako Ježiš. O Ježiš reske penja. Sokames hojtuke te kerav. Okoro leske od penja. Učiteľina, kam ma vtedy dikal? Ako lesko Ježiš penja. Dža, tiro pača bentu sastjarđa. A takoj chuďate dikhel a džala spal dádrom le Ježišova. Sarimar sas páše spašo Jeruzalem, paše Betfaga te Betania pre Olivovo verchos, vyčaďa o Ježiš ruje peskere učeniken a penja lenge. Džanandre kada foros, so hinangle tumende, a tako so čađana Andre, arakena zapanle somaricis, presavo mek šoaniko nabešlja. Od pandenles a anenles kade. Te tumendar vareko počela, soda keren, penenleske, le rajeske les kampel, ale majles anela pale. Gele, arakele somarici zaphanles avri pašov udar a odpanleles. Oni pisode ače nas pendelenge. Soske od pandenle somaricis? On lenge odpende avke, sarenge pendia o Ježiš a mukle len teđal. Avke andele somariciski o Ježiš, šide preleste peskere gada a o Ježiš peske preleste bešia. Budžene rakine nas peskere gada prodrom a aver čingere nas oprajti palopalmi a rakine nas prodrom. Ola nepi sođanas angleleste te paleste, vyčine nas. Hosana, bahtalo ko aval andronavle rajeskero. Bahtalo hino kraljiša go zamare dadeskro le Davidoskro. Savo imar avel. Hosana, andro nebos. O Ježiš geľa andro Jeruzalem andro chrámos a savoro peske predikľa. Pali z geľa le učenikenca andre Betania, bo sa zrad. Ale andro Jeruzalem. Sargeľa o Ježiš andro chrámos, chuďate trade lavri olen, so cine nás tebikene nás. Prvi sardia o skaminda o lenge so vátine nás olove, te o lenge so bikene nás leho lube. A na domu kľanikaského vare so te preliđal prekalo chrámos. Sikavelas len a penelas lenge. Či nane pisimen, miro ker pes vyčinala ker manglip naskro, a tumen lestar kerđam ker prekalo živanja. Šunde a da o zákonníka toho nek parede rašaja a rodena sad leste murdarel. Dara nás lestar, bole nipenge sa spred zeka, so Ježiš sikavelas. Sarimar sazrat, džanas avriandralo foros. Pa i sikto sára sarđana spašalo figovníko z dikle, hoď cálo šutiľa avri džiandro korenis. Le peteriske avľa pre gođi a penďale Ježišovske. Učiteľina, diko figovníko so prelesteva kerďal, šučiľa avri. O Ježiš od penďale učenikenge. Miel tumen pača ben lede vleskro, bo čači pen penav tumenge, hoj sako ko penđa skale verchoske, letut a čiftut andromoros, a te napochybinla andre peskrojilo, ale pačala hoj pes leske odáčela, penav tumenge, hoj savro som angela chudela. Vaš datumenge penav, savoro, vaš soske tumen mangen andre modlitba, pačan hoj chudena, a ela tumenge odadino. A sar tumen džante modlinel, odmuken te tumen hinvare so prevare kaste, hoj te tumaro dat andralo nebos,
te odmukel tu menge. Te tu men na odmukena, ani tu maro dat andralo nebos tu menge na odmukela tu mare bini. Avle pále andro Jeruzalem. Sarpes pređala spalo hramos, avle kelesteo nekparede rašaja, opuredera teo zákonníka. A počlele star. Savazoraha keres kalaveci. Kotudyňa odi autorita. Hojte keres kalaveci. O Ježiš lenge od penďa. Teme tu mendarvare su pučava. Od penen mange a metu menge penava Savazoraha kera v kalaveci. Katar sa zlejano skrobolipen. Andralo nebos, vajle manušendar. Od penen mange. Akor gondoline nas maškar peste. Te penaha, andralo nebos, penela. Akor soskeleske napačandilen. Ale ani naští penas, hojle manušendar. Bo dara nas pezeni pendar, bo savoreni pipačanas, hoj ojan sa ščačikano prorokos. Od pendele Ježišovske. Nađanas. Akor lengo Ježiš od penďa. Ani metu menge na penava Savazoraha kera v kalaveci. O Ježiš lenge chuďate vakerol andropodobenstva. O manuš peske sadzinđa evinica a ohradzinđala. Kopalinđa avrio žľabo stelo datan, kaj pes počinol avrie šťava andralo hroznos a ačađa eveža. Palis dinja evinica kečenil robotnikenge a gela het pro droma. Saravľav časos, hoj pes kidelas upreo hroznos, bičaďa peskre sluhaského robotnika, hoj les teden olestar so kidle upre. On les chudle, mardeles, nadine les nič a bičaďa les het. Pale kelende bičaďa avre sluhas, ale leske paradou šerole barenca a asanđile le zavri. Ov pale bičaďa avres, no teles murdarde. Mek bud sluhem bičaďa, ale iken marenas a avren murdarenas. Sazles mi gek čavo a igen les kamelas. Teles bičaďa kialende po penđa peske. Lađana pes a kerena pes mire častar. Nola robotnika peske pende. Leske ačela savoro. Aven murdaras les a savorela amaro. Avkeles chudle, murdardeles a čideles avri andrale vinica. A o Ježiš pučia. No sokerla oraj la vinica kro. Avela murdarela ole manušen a je vinica dela avrenge. A penďa. So, ani odana genđan so ni pisimen. O murara so keren oker, očide ipeno da bar savo prestavba hino hlavno. O rajo dávke kerđa, a amen pes oleske čudali nas. Kamena zeste chudel, po achalile hoj palende penďa kada podobenstvo. Ale dara nas pezeni pendar, vašo dále zmukle a gele het. Pajski aleste bičade varesaje farizejen te Herodiaden. Holeste chuden androlava. Saravleko Ježiš pendeleske. Učiteľina, džana zojva kereš čačipen a náčeznika star, bo tu nadikes promanuš, ale sika vezlede vlesko drom, a v kesar kampel andro čačipen. Pučas tutar kampel te počne lecesariske odanie čina, kampel te del vajna kampel. O Ježiš prinđarďa lenge ro budžandipen a penďa lenge. Suski man kamen te chudol prolav. Anen man go denaris holeste dikav. On ande, a o Ježiš len dar pučľa. Kaskro hinkada můj tenav. On neske odpende. Lecesariskro. Akor lengo Ježiš penďa. Deno da, so hin lecesariskro lecesariske.
Aso hin lede vleskro, lede vleske. Aigen pes čudaline nas upraleste. Avleki aleste o Saduceja. On pačan hoj o manuš našti uštel Andralo Meriben. A pučlele Ježišo star. Učiteľina, o Mojžiša menge pisinja, hojte muľa a zvarekaske opral a mukela la romňa bio čave, hoj leskro pral peskela telel romňake a tekerele praleske čaven. A sas efta prala. Ešebno peske iľa romňa a muľa, ale nasas len čave. Páli zlahačiľa dujto pral a tyž muľa bio čave, avke varesar sas te tritone praleja. Avke laha ačile savore efta prala, no nika starla nasas čave. Pális sar mule avri savore prala, muľa teoj. Akor kaskriela romni sa rušte na Andralo Meriben, te savore efta prala láđi venas. O Ježiš lenge od penďa. Tu men celkom náchadon. Bo naprinžaren lede vleskro lav ani leskri zor. Bo sar ušćena umule Andralo Meriben, nale na romnjen, a nađa na romeste, ale ena saro anjela Andro nebos. Palo mule so ušćena Andralo Meriben, tu men nagenžan Andro Mojžišo skro zakonos. Hoj odel leske pažoda labardo krakos penža. Mesom odele Abrahamoskro, odele Izakoskro a odele Jakoboskro. Odel nane delle mulenge, ale leđidenge, tu men celkom náchadom. Androda avia paše der jegle zákonníken dar, bo šundja sar pezenco Ježiš kerelas. A džanja hoj lenge o Ježiš mište od penďa. A počľale star. Savo prikazanie hin nekbarder maškar savore? O Ježiš leske od penďa. Nekbarder maškar savore prikazanie hin. Šun Izrael. O raj amarodel hinča jegraj. Kamehale raje stire devles, andral calo tiro ilo. Andral cali tiri duša, andral cali tiri gođi, andral cali tiri zor. A da hin ešebno prikazanie. A dujto hin kada. Kameha avres avke sar pes korkores. A bareder prikazanie kalendari marnane. O zákonníko zeske penďa. Mište učiteľina. Čačipen penďal hoj hinča jegdel a aver dolnane. A kameales andral calo tiro ilo, andral cali gođi, andral cali duša, andral cali zor a te kamol avres avke sar pes korkores hin buteder sar savore labarde te aver obeti. O Ježiš dikľa hoj o zákonníko z goďaha od penďa a penďa leske. Nasal durle devleskre krališa gostar. Aj mar buter niko pes noopovážinďa te pučel vare sole Ježišo star. Sar o Ježiš od penďa, chuďate si kavel Andro chrámos. Saro da hojo zákonníka penen, hojo Kristus hino čavole Davidoskro. Bo korkoro o David penja Andro sentno duchos. O raj penja mire rajeske, beštuke palmiri čači sera, mediktuke natovava tire nepriateľen telo pindre. Korkoro David le zvičinal rajeja, takor saršajaval o Kristus le skročavo. A bud nepile zradiša go a šunenas. Saleno Ježiš si kavelas, penelas lenge. Dentu menge pozoris pro zákonníka. Bon kamen te pirol Andro šukar džinžar de gada, a kamen hoj lenge onipi Andro foros te palikeren. Kamen anglunet hana Andro synagogi, a nekveder tana pro hostcini. Hanavrio kerale v dovenge, a bud pez modlinen hoj len te dičo. Važo da ena goreder sudzimen. O Ježiš peske bešľa Andro chrámos paše pokladnica a dikela sa ronipi Andrečivke rena zolove. Bud barvale či de bud. Andro dávľa jek čori vdova a či ďaduj churdelove sarduj centy. Akor pesko Ježiš vyčinďale učeníkenke peste a penďalenge. Čačipen penav tu menge. Hoj kadi čori vdova čiďa pute sar savore okla barvale, so čivker nas Andre pokladnica. Bo savore okla čide olestar solenge a čelas, ale oj, čiďa peskre čorip nastar savoro, sola sa sprođivipen.
Sar avelas o Ježiš abriandalo chrámos, penďaleske jekle učini kendar. Dig rajeja sa ve šukar bara, te sa ve bare stavbi. O Ježiš leske od penďa. Dike skala bare stavby. Načela kade bar pre bareste. Sajla tele čudo. Sar bešelas pre Olivovo brehos kata dičolo chrámos, sar ima lea sa skorkore o Peter, o Jakob, o Ján, te o Andrej, pučlele star. Hena menge, kana odavila. Falsoste prinjara hoj pes odamajino teačel. O Ježiš lenge chuďate vakerel. Merkinen hoj tu men varko te na klamino. Bojna bud aj se so avena Andre Miro nav a penena. Mesom o Kristus. A cirdena pal peste bud ženen. Sar šunena palo maribena te hoj pes maren. Ma predaran. Boda mušinel te havel. Ale meg najela o konec. Bo národos žala pro národos. A o krališagos pro krališagos. Prevare sa vetana epu vrazi saljola a ela bari bog te nepokoj. Oda ela o anglune duka aj se sarla džuvlja so užarol te ločol. Ale tu men prepeste merkinen. Vážma tu men lena prosudi, andro synagogi tu men dena te maro, a vážma ačina anglo bare raja, te anglo kralja, hojlenge te si kaveno čačipen. Ale anglo da, eše musaj tavel vakerdo o evangelium savore narodenge. Sar tu men liđana, hoj tu men te panden andre, madanan tu men olestar so vakerena. Ale vakereno da so tu menge odi orela dino te peno. Po na tu men vakerena, alo sentno duchos. Prales de la andre, hojle ste murdaral, a odat peskre čas. Očave džana predaj te prodat, a murdarena len. Vaš miro nav pretu men do manuša džana. Ale oda ko likerala avriđiva agor, ela zahrani men. Sar dikena oda baro džungipen so meljaral andro hramos, prodat han kajo da nama inel tel, avke sar penđao prorokos Daniel, oda ko genel mijahaljol, akor ola so je na Andre Judsko, mi de našen upre Andro veša. Odako ela propados, te na avol tele hoj peske vareso telel Andra loker. Odako ela premalja, te navisaljol pale kere vašo gada. No Andreola džive sa ela parez le kabnjenge, tele džuvlenge, su den te pijele čavoren. Modlinen tu men, hoj pes odate načal je vende. Bola džive sa ena se pare, sar mek šoha nasas kanastar odel, a čađao svetos, ej marani šoha buter najela. A teo raj nakeđa s frimederola dživesa, nauljaha zahranjime nisavo manuš. Ale vašom manuša so peske avrikinja, kerđaola dživesa frimeder. Te tu men jakor vareko penđahas dik, kade hino mesijašis, a po kode hino, mapačan. Bo avena bud falošne mesijaša so penena palpeste, hoj on hine o Kristus. Te bud falošne proroka, a kere na bare znamenja te zazraki, hoća te cirden palpeste te pezdinjahas, teo len, kas peske odel kidnja avri. Tu men prepeste merkinen. Savoro tu men ge penđem anglal. Akor androla dživesa paloda paripen, okam kaljola, a očonoro imar nalabola. Očerhenja perena andralo njebos, a i zorle njeboskri peščalavela. Akor dikenale čazle manušeskre stjavel andralo njebos. Andre bari zorte andre slava. A akor bičavela peskre anjelen, hojte skiden upre olen kas peske ovkinja avri. Pal savore štar selile svetoske, andral jek agor prepuv, dže andre aver. Palo figovniko sikleno podobenstvo. Sar leskre konara hinne kovle, a uprajte ave navri, džanen, hoj nilaj hino pašes. Avke tetumen, sar dikena hoj pes oda savoro ačel, džanen hoj ov hino pašes pašovudar. Čačipen penav tu menge, hoj napređala kada pokolenje, medik pes kada savoro načela. On njebo stepuv našljona, ale mirelava šohana našljona. Ale ole džive se starte ola oratar nađanal niko, ani o anjela andralo njebos, ani o čavo čajek odat. Merkinen pretumende, mazasoven a modlinen tumen, bo nađanen kana avela odiora. O čavole manušeskro hino avke sareg manuš, so omuklja peskro ker a gelja prodroma, a peskre sluhendinja zorhoj peste starinen. Penđa lenge so kampal tekero, ale vartašiske penđa hojte na sovol.
Važda maza soven bonađanenka na avela oraj pale kere. Či rači, vaj pal je pa žrat. Či akor saro koho to zgiljaval, vaj to sara. Hojtena avel akor sarles naužarena a arakela tu mente sovol. A so tu menge penav, savonenge penav, masoven. Sa zmegduj džive z Angle patradi te Anglo inepo so chan o Marikna. O bare raša a teo zákonníka rodena sarle Ježiš hamišágo a te chudel a te murdara. Ale pene nás. Našu da keras proji nepos, bo o manuša kerena vika te mariben. Sarsaz Andre Betania Andro Kerko Šimon malomocno a bešela spašos kamin a vľakele ste jek džuvli. Ola džuvľa sa caklocis a andrela sa igen dragano olejos andalo nardos. Pagľa o caklocis a čidia avrioda olejos lejišoske prošero. Vareko olendar so odesas dudrinenas. Nanezian, kaj so dragano olejos? Bo kada olejos pešaj bikeňaz vašo buter sar trinšal denara a šajpes diňaz lečorenge. A chanas prelate choli. Ale o Ježiš penja. Mukenla, soski prelate chan choli. Šuka riben mange presikađa. Bo čore tu menca hine furt, a te kamena furt lenge šajkeren lačipen, ale me tu menca furt navava. Keďa odaso šaj, imar anglal makla miro tjelos propo hrebos. Čačipen tu menge penav. Hoj kada evangelium pez vakerla pal calo svetos, a všadzi kajča pez vakerela, pez penela teo daso kadi džuvlijaka na kerđa, prelakro leperiben. O Judáš Iškariotsko, jek ole dešudujendar, geľa palo nekpare de rašaja, ole stede landre. Saroda on šunde, radi salile a pendeleske hole zdena važodalove. O Judáš akore starodela strom, sale stede landre. Ešebno džive sarpes chalo Marikľa, ako sarpes mundarela patraďakero bakroro, pende učeníka le Ježišovske. Kaj kames hojte jas, a te keras tukele bakrores? Kaj les kames te chal? Akor bičaďa duje peskere učeníken a penďa lenge. Jan Androforos, odepes tu menca arakela manuš, sa voliđala je koropani, Jan Paleste. A oleske Andre Castro kerđala oda manuš penen. O učitelji stuke penal. Kahin miro ker Andre Savo majna vtechale učeníkenca le bakrores? Oftu menge sikavla uprono baro ker, Savo imar ela pripravime te pratimen avri. Ode a menge pripravineno chaben. O učeníka gele Androforos a arakle Savoro avke sa lenge odao Ježiš penďa a pripravindele bakrores. Ráči javľa o Ježiš le dešuduje učeníkenca. Sarbešena spašos kamin a chanas penďa o Ježiš. Čačipen tu menge penav. Hoj jek tu mendar soman cachal, mandela Andre. Saroda šunde, ačile smutne a pučena ze star jek paláver. Somodame? O Ježiš lenge od penďa. Jek le dešudujendar. Oda so tovol mancao maro andročaro. O čavole manušeskro mušinel temeral. Avke sar paleste hin pisimen, ale ole manušeha soles de landre, ela igen namište. Federleske uljahas te ani nauliljahas. A sarchanas ila o Ježišo máro, padikerďa, pagelas, delazlenge a penďa. Len, chan, kadahin miro tielos. Palizilja e kuči, padikerďa, dyňalenge
a pili Andra savore. Penja lenge. Kadahin miro rád ola neva zmluvake, so pes čorjol avrivašo bud manuša. Čačipen tu menge penav, hojmar puter šoha napijava olestar so baro previnica, džiakor, medignes napijava nevo, Andro kraljišagu zlede vleskro. Pali sargilja de je hvala, gele pre olivovo verchos. O Ježiš lenge penja. Adiradman savore omukena, bohin pisimen, maravale pastieris a o bakro repes rozdenašena. Ale sar ušťava Andrelo meriben, džava Andre Galileja. Ako lesko Peter penja. Te tu savore omukena, me tu šohana omukava. O Ježiš lesko od penja. Čačipen tu kepenav, hojmek ada džives adirad, sigeder saro kohutos dujtovar gilavela, tu trival pene a hojma naprinđares. Alo Peter mek buter vakerelas. Hete tu amušinava temerel, šoha odana penava. A savore učenika avke penenas. Palis avle praiso tan, so pes vicino Getsemane. Ode penja peskere učinikenge. Bešen tu menge kade medigman mena modlinava. Ilja peha čale Peter, le Jakob tele Jan, a sazeske igen pares, a penja lenge. Miri duša hini pro meriben smutno, a čen kade a mazasoven. Gelja lendar sikra dure de ranglal, pelja prepuv a mangelas pes, hoj tepes del, čile znašči kadi ora obđal. Penelas. Aba, dado, tu šajkere savoro, lemandar kadi kući, ale naoda so mekamav, ale so tukames. Mek furt soven a odpočivenen tu menge, imar dos, avlja od ora diken, le čas le manušeskres denandro vastale binošnenge. Ušće na džas, imar hino pašec odaso man andredel. Tako je Andro da medigo Ježiš vakerelas, avlja o Judáš, jegle dešudujendar. Leha ave nas budni pikatalo barera šaja, zákonníka, tekatalo puredera, le šabljenca telepácenca Androvasta. Le Ježišovske rozracas lengedinia anglal te džanel. Oda kas čumidava, oda hin ou. Chudelne zmište, a líďalne set. Sar do avlja, tako je geľako Ježiš a penjaleske. Rabi, rabi. A čumidjales. Ola nipiles tako je chudle a zaphandleles. Bare sa vo dženo so ode ačelas, i avrie šablja, a demaďale nek bare de rašaskere suhas a očinďaleske okna. O Ježiš lenge penja. Avke prema avljane šabljenca telepacenca sar proživanis, hojmante zalen. Džive so mas maškartumende. Andro hramo sikava vas a napanjan man. Ale kada hin važo da, hoj pesteačelo da, so hin pisimen. Andro dále savore omukle a de našle het. Džalas paleste vare savo terno manuš, so sas urdo čandre lepeda. Teole schudle, alo vmuklja lepeda a lango de našle het.
Legendele Ježišky o nekbarede rašaj, kaj pes gele savore nekbarede rašaja, o puredera teo zákonika. O Peter avela spaleste dural a doavľa džiandre dvora le nekbarede rašaske. Ode peske bešľa le sluhenca paše jagori. O nekbarede rašaja te ecali bari rada, kamenaste arakle vareso pro Ježiš, holeste murdarem, ale našti arakle. Budžene avenas a kamenas pro Ježiš vareso te penel, ale olava lenge nabešenas. Varesave džene preleste chudlete vakero klamišágoha a penenas. Amen šunđam sar penđa. Čivava tele kada hramos, sole manuše star sas ačado, a telo trinđive skerava aver, savo najela le manuše star ačado. Ale ani kalalava lenge nabešenas. Akor uštíľa o nekbarede rašaj, ačiľa maškáral a pučľa le Ježišostar. So, nič na penes preoda, so pre tu tekalani piva keren? Alo Ježiš sa ščit a napenďa megani lav. Pále pučľa o nekbarede rašaj le Ježišostar. Sal tu o Kristus, o čavo lede vleskro? O Ježiš leske penďa. Mesom, adike nasar bešelo čavole manuše skropale čači serala zorake a saravol pro neboskreh mári. Akor čingerde o nekbarede rašaj peskere gada a penďa. Le sosta menge me kampel švedken. Šundjan sar pes ruhinel, so preoda penen. A savore pende, hoj peske zaslúžino temeral. A varesave chudle preleste te čungara. Zaučarená zeske omu Jandre, marená ze spalo šéro a penená zeske. Prorokin! Pajzle zile o sugaďa a marená zleze pácenca. Sar sazo Peter tele pre dvora, avľa odejek slúžka le nekbarede rašaskeri. Sar dikľa le Peter hoj pes tačaro pašejak, penďa. Tetu salas ole Ježišova andralo Nazaret. Alo Peter zaprinča. Mena džanau ani náchaľuval sova keres. A geľa odarik avri pre avruni dvora a okouto z giľaďa. Sarle spále dikľa e slúžka, penďa o klenge. Kadahino tchižie glendar. Alo Peter pále zaprinča. Ale navikerďa bud a pále pende o láso de ačenas, le Peteriske. Tu so čačes je glendar, bo salandra le Galileja a teo vakeri ben tu dlensa hin jek. Alo Peter ilja pre peste vera. Mena prinđara vole manuše spal savo tu men vakeren. A takoj giľaďa okouto zdujtovar. Ako ravľale Peteriske pre godi o lalava, solesko Ježiš penďa. Sigeder sa rokoho to zduvar giľavela, tu man trival zrazineha. A chuďa terova. Takoj sikto sára pes dovakerdov nekbarede rašaja, o puredera o zákonníka te bari rada. Panlele Ježiš, ligendeles a odinele Pilatoske. O Pilát lestar pučľa. Sal tu oda židoviko kralis? O Ježiš leske od penďa. Tu mište penes. O nekbarede rašaja preleste budva kerenas, ale o nič na odpendia. O Pilát lestar pále pučľa. So nič na penes. Dik keď si pre tu vakere. Ale o Ježiši mar buter na pendia nič, važo dápez o Pilát igen čudálinelas. Predojek iné pozlenge premukela zike bertelnošis, sa ves peske onky dena zavri. Akor sa zande bertena jek, sole zvičinena z Barabáš. Osa zapannu olenca so kerde zbúra a paše zbúra te murdarde. Onípi chudlete mangele Pilát, hojlengete premukel jeke bertenošis ávke sa roda furt kerelas. O Pilát lenge od penďa. Kamen hoj tu mengete premukavle židovike kralis? Bo džanelas holes onek barede rašaja dine Andre hamišágosta. Alo bare rašaja marde uprelenípen, hojte mangelne Barabáš. O Pilát len dar pále pučľa. Akor so kamen hojte kerav oleha, ka zvičinen židoviko kralis. On vriskinde. Ukrižin les! O Pilát len dar pučľa. So aj so naláčo kerďa.
No on meg zorale der briskinenas. Ukrižil les! Akor o Pilát kerďali nipenge paledzeka, premukľalenge le Barabáš. Le Ježiš zbičindia a dyňale ste okrižina. O sluga ďale z legende Andre Andruni dvora odekaj bešela zo Pilát a väčšinde cali čata. Urdele zupre Andro purpurovo plášťos, le kandrendar leske kerde koruna a tode leske la prošero. Asa nás zavri a väčšine nás peleste. Me živol o židoviko kralis. Mare nás spalo šero le pácenca, čungar nás preleste, baňo nás angla leste prokoča a klánine nás pezleske. Sale starý ma preačile teasal, čide paleste telo o purpurovo plášťos a urde preleste leske regada. Palis les legende avri ho leste ukrižine. Ale máľa a veľa zvare sa vo Šimon Cyrenejsko, odadle Aleksandroskero, tele Rufoskero. Leske prikazinde hoj ofte liďal le Ježoskero kerestos. A liďa nás z protan Golgota svojim prethodo le lepken gerothan. Tinele ste pijel mol mišimen la miraha a lov na kamie. Sarles ukrižinde rozulade peske leske regada. Losine nás vaš leske regada, hoj kopeske solela. Eňo rendarto sárales ukrižinde. Upra leskero šero sa spisimen leskeri vina, le židengero krális. Jeke táne leha ukrižinde teduje živánen, jeke spale čačisera a dujtone spale balogni. Akor pes ačuja odá sohim pisimen. Liďa nás les sarživanis. Ola manuša so paša leste pređa nás pez ruhinenas, kere nás le šerenca a penenas. Tu, so čives tale o chrámos, a talo trin čives les ačaves, pomožin korkoro tuke, a tale palo kerestos. Teo nekvarede rašaja le zákonikenca asanas maškar peste. Avrenge pomožinola za peske naši pomožino. O Kristus, o Izraelsko kralis, akana meavol telepalo kerestos, hoj te dikas a te pačas. Asanas lestarmek teola so sazleha ukrižimen. Dešuduj orendar prodilos avia kalipen pacalipu, ale kerja jitri nori palodilos. A trino rendar o Ježiš zoraha vyčindia. Eli, Eli, lama zabachtani. Sohim prethodo, Devlamiro, soske man omukľa. Varesave džene so ode ačenas, oda šunde a penenas. Dik, le Eliáš vyčinil. Jek dženo de našela ste močinol e špongia androšut, toďala prepáca, dyňale ste pijel a penja. Užaren, dikáči avela o Eliáš, hojle stelol tele. Ale o Ježiš zorále z vriskindia a múľa. Opochtan so sas figimen androchrámos,
páriľa produj uprune stargi tele. O velitili zle stuga dengero acela spažeste a sardikla hoj kávke vyčindia a múľa pendia. Kada manu sa čače zu čavole de vleskro. Sazo de teo giulia so dikenas dural. Maškalende sa ste Maria Magdalena. Maria edai leterne der Jakoboskeri, tele Jozesiskeri. Temek Salome. Bohom pirenas paleste te ako sa sazo Ježiš Andre Galileja a kerenas pašaleste. Sazo demek te bud aver giulia, solea avleu pre Andru Jeruzalem. Važodá hoj sa spripravno džives odahin nek džives anglosombat ajmar zaráčila avia o Jozef Andrale Arimatia ko Pilát. O sa spačívalo manuš Andrale Bári rada sa vo tiež užarela zo krališágo zlede vleskero, aby je dar mangliale Piláto staro tielos le Ježišoskero. O Pilát pes čudalindia hoj o Ježiši mar múľa. Vyčindia peskele velitelis a pučťale starči imar čírla múľa. Sar pes dođanľale velitelis star hoj imar múľa, dyňa o tielos le Jozefoske. O Jozef cindia lepeda iľa o tielos le Ježišoskero téle a zapačardia Lezandre lepeda. Toďa Lezandro hrobos sa vo sas avrikerdo Andreskala a zaočardia Andre o vudar le Barea. Maria Magdalena te Maria le Jozesoskeri daj dikenas kales hoven. Sarimar pregeľa o sombat Maria Magdalena Maria edale Jakoboskeri te Salome cinde sagošne oleji hojte maken le Ježiš. Ešemno džive zandro kurko sar avela zo kama vrisik to sára avleki o hrobos. A penenazek avrake. Ko amen gdje ocirdela obar pašalo udarle hroboskro? Sar dikle feder, dikle hoj oda bar so sas igen baro i marhino očido. Sargele andro hrobos, dikle hoj prečači sera bešel terno manuš urdo andro džindia de párne gada a darandile pes. Ale ovlenge pendia. Madaran tumen, roden le Ježiš Nazarecko, oles ukrižinde, obsas ustado andralo meriben, nane ade, diken odatan kalist hode. Jan penen le učenikenge, tele Peteriske, žal Andre Galileja, anglal tumende, a odeles dikena, avke sartumenge oda imar anglal pendja. Onde našle si Gavri andral hrobos, bo igen predarandile aj zdrana zdaratar. Nikaske nič na pende, bo pes daranas. Kurke sikto sára sar uščilia andralo meriben pes eše psikadjala Mária Magdalenake, andla sa vitraďa avri efta démonen. Oigeja a pendia oda oklenge soleha pirenas. Olenge so paleste cerpienenas terovenas. On sar šunde hoj o Ježiš dživel a hoj les dikľa napača na zlake. Pais sar džanas dunđene lendar peskere dromea androka sikaďa pes lenga o Ježiš Andre aver podoba. Teon palis gele a pende oda oklenge, ale ani lenge napačanile. Ale paloda pesikaďale dešujek apoštolenge, ako sar vešena spašos kamin. Pokar hinďalen važodá hoj napačanas, teoj lengere ile sa zbarune. Bo napačanile o lenge, sole zdikle paloda sar uščilia andralo meriben. Penďalenge. Jan palcalo svetos a penen avrio evangelium savorenge, kas odel stvorinja. Odako pačala adela pestebolol, ela zachranimen. Ko napačala, ela odsudzimen. Ola so pačana kedena kalaveci, Andre Mirona vtradena avrile demonen, vakerena neve čibenca. Le sapenlena androvasta, a tete pileha zvare so meribna skro, nič len de najela, pro nasvale tovna ovasta a sastiona avri. Sálenco Ježiš do vakerdia sa s ilo upre andro nebos a bešľa pale čáči séra le deleske.
On pais gele a vakerena šadzigo evaneliu. Orai lenge pomožinelas a priđanelas peskia lengero lav avke, hoj kerelas maškalendo zázraky. Amen.